pemijatannya 3-5 menit atau 25 tekanan. Kalau sudah selesai dari sini, kita berlanjut ke... Sebelum Karuhun TV melanjutkan pemijatan, silahkan Anda pijat dahulu tombol subscribe agar badan Anda semakin sehat dengan video-video baru dari Karuhun TV. Oke, lanjut. Selamat datang kembali di channel paling bermanfaat, channel Karuhun TV. Saat ini Karuhun TV akan memberikan informasi tentang cara mengatasi sakit flu sekaligus batuk dilakukan oleh sendiri, yaitu dengan teknik pemijatan. Namun Anda harus menonton video ini sampai selesai karena ada dua teknik yang akan kita lakukan. Yang pertama, penekanan pada area kaki. Yang kedua, ada di area tangan. Oke, agar tidak terlalu lama, langsung saja kita praktekkan. Untuk sakit flu sekaligus batuk ini dapat dilakukan penekanan pada area kaki. Yang pertama, sebelum kita melakukan penekanan atau pemijatan, maka kita harus melenturkan dahulu area kaki tersebut dengan pelumas atau bisa dengan minyak zaitun atau dengan hand body dan minyak urut, agar waktu melakukan penekanan si penderita tidak merasakan sakit yang sangat luar biasa. Kita lemaskan dulu otot-otot di kakinya. Ini dilakukan pada area kaki kanan dan kaki kiri. Sedangkan saat ini Karuhun TV sedang melakukan pemijatan pada area kaki kanan. Yang pertama, untuk sakit flu dan batuk itu di area kaki harus dilakukan penekanan pada area usus-usus, yaitu di area sini, di mana di sini itu terdapat banyak sekali usus, yaitu usus besar, usus 12 jari, dan usus kecil. Karena area ini sekaligus, maka di sini kita lakukan teknik urut saja, biar semuanya sekaligus. Lakukan pengurutan di area sini 3-5 menit. Apabila ada area yang dirasa lebih sakit oleh si penderita, maka kita bisa tambah durasinya atau penekanannya. Setelah area usus-usus ini, maka kita akan berangkat ke daerah lambung, yaitu lambung itu ada di sini. Kalau di gambar kaki itu tepatnya di area sini. Lakukan penekanan seperti ini. Di area lambung 3-5 menit atau 25 tekanan. Memang flu dan batuk ini sangat mengganggu. Dahulu juga di kami itu ketika batuk selalu menumpuk antibiotik dan selain sebagainya. Ketika sudah bisa mempraktekkan sendiri teknik ini, alhamdulillah kalau sakit batuk dan flu itu tidak perlu menggunakan obat-obat kimia lagi. Cukup dengan melakukan teknik pemijatan ini, insya Allah dapat mendapatkan manfaat atau perubahan. Yang ketiga, kita langsung melakukan pemijatan di area-area titik-titik kepala. Jadi titik-titik kepala itu ada di semua jari kaki. Di sini dahulu di otak kecil. Sama pemijatannya 3-5 menit atau 25 tekanan. Kalau sudah selesai dari sini, kita berlanjut ke jari selanjutnya.
Selesai jari ini terus ke jari tengah sampai terakhir, kalau selesai dari sini sampai ke jari kelingking sini. Setelah selesai di jari-jari, di ujung jari yaitu saraf-saraf kepala, lalu kita berlanjut ke area pundak. Pundak kita yaitu ada di area sini. Lakukan penekanan menjauh dari sendi ya. Kalau menjauh dari sendi berarti kita lakukan penekanan ke bawah. Terus 3-5 menit. Teknik ini bisa dilakukan sendiri tanpa bantuan orang lain. Itu memungkinkan, kalau tidak memungkinkan bisa membantu dengan orang lain. Terus sampai jari kelingking, penekanannya dilakukan 3-5 menit, dan kalau ada area yang dirasa lebih sakit dari area lainnya bisa durasi atau penekanannya ditambah. Setelah itu kita akan pijat pada area di atas kakinya di sini. Seperti ini. Itu adalah pemijatan untuk batuk dan flu pada area kaki. Ini dilakukan pada kaki kanan dan kaki kiri. Setelah selesai dari area kaki, ini masih teknik pemijatan untuk flu sekaligus batuk. Maka kita akan melakukan pemijatan di area tangan. Yang pertama, tekan di ujung jari kelingking ini selama kurang lebih 3-5 menit atau 25 tekanan. Kalau area ini tidak terlalu lama juga tidak apa-apa. Setelah ini kita berangkat ke antara jari telunjuk dan jari tengah, tepatnya di sini. Bisa melakukan teknik penyubitan kalau di sini. Lakukan penekanan atau pijatan 3-5 menit atau 25 tekanan. Kalau dirasa lebih sakit bisa ditambah durasinya dan penekanannya ditambah juga. Setelah area ini kita berangkat ke sini. Ini adalah daerah pernapasan kita. Di daerah sini kita urut seperti ini saja. Ini lakukan durasinya agak lama ya. Tidak mesti 3-5 menit. Jadi lakukan menjauh dari sendi ini. Jadi kita penekanan ke atas. Seperti ini. Untuk titik terakhir, Anda bisa temukan di antara siku ini sekitar 1 jari ke bawah. Tepatnya di sini, cari pertemuan antara tulang besar dan otot di sini. Lakukan pemijatan menjauh dari sendi 3-5 menit. Jadi di sini tepatnya di antara otot ini dan tulang ini dan otot ini ada di sini. Nah, di sini tepatnya. Lalu jarak dari sendi siku ini sekitar 1 jari di sini. Di sini akan merasakan sakit sekali apabila Anda sedang merasakan keluhan batuk dan flu. Lakukan di sini durasinya agak lama ya. Nah, mungkin informasi dari Karuhun TV untuk saat ini mengenai sakit batuk dan flu, hidung mampet dan lain sebagainya dicukupkan sekian dahulu.
Semoga bermanfaat. Jangan lupa share video ini sebanyak-banyaknya. Lalu like dan silahkan berkomentar untuk membangun keakraban antara Karuhun TV dan Anda semua, terutama para subscriber. Yang belum subscribe, segera tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar Anda menjadi orang yang pertama tahu apabila ada video-video baru dari channel bermanfaat yaitu Karuhun TV. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.